Dzongkha learning. རྫོང་ཁ་སློབ་སྦྱོང་། Body parts. གཟུགས་ཀྱི་ཡན་ལག། Body. གཟུགས། Upper body. ཁ་ཏེ། Lower body. ཁ་མེ། Head. མགུ་ཏོ། Mouth. ཁ། Nose. ལྷ་པ། Hair. སྐྲ། Eyes. མིག་ཏོ། Ear. རྣམ་ཅོ། Cheek. ཟ་འདབ། Chest. བྱང་ཁོག། Neck. ལྟག་ཀོ། ཨེ་ཀོ། Stomach. ཕོཝ། Elbow. ཀི་ལི། Hand. ལགཔ། Fingers. མཛུབ་མོ། Hips. མཆིན་མེ། Leg. རྐངམ། Knee. པུས་མོ། Foot. ཚིགས་རྐང་། Ankle. སྦལ་ཚིགས། Toes. རྐང་མཛུབ། Like and subscribe for more videos.